Tervist, oleme jõudnud siia elektroonika õpeti juurde ja esitame teile mõned küsimused. Mitmendat aastast te seda võistlust juhendate? Noh, nii kaua kui seda üldse on siin korraldav, paarkümmend aastat vast. Kuidas on endised õpilased teie ootustele vastanud? Nii ja naa. No tegelikult on olnud paremaid aegu ka ja vahest on ka viletsamaid aegu, aga siin sõltub, kuidas seltskond kokku satub. Millist suhtumist te täna võistlejatelt ootate? No, et asja võetaks tõsiselt ikka. See, mis on varem õpitud ja kätte vilumusena saadud, see peaks nüüd välja tulema. Milles ülesanne seisneb ja mis raskustega on see õpilaste jaoks? Noh, kuna varem oli monteerimine neil selgeks õpitud, siis nüüd alustame sellega, et võtame plaadid puhtaks vastavate vahenditega ja siis teine osa on, et hakkame uut plaati jälle uuesti kokku vajama ka uute detailidega. Okei. Mis kasu on teie arvates õpilastele selles võistluses osalemisel? Noh, annab enesekindlust ikkagi esineda võib-olla suurema seltskonna ja nõudlikuma komissioni ees, näiteks kui tulevad järgmised vabariiklikud võistlused, näiteks seal T-Viida messil või niimoodi. Nad saavad esinemas kogemuse. Mis on võistlejate lauhinnaks? Seda ma ei tea, mis neil ülevalt poolt antud on. Ma ei ole sellega praegu kursis isegi. Võib-olla teine õpetaja teab, et see paremini öelda. No iga aasta on vähemalt koolijuhtkonna soe käepigistus kindlasti. Okei, okay, aitäh teile. Juurde tuleb, see on siis lisaboonus ilmselt. Nii, meiega siin on Siim Sander Saar ja mis ülesanne sul täna on? Hetkel on komponentide maha jõutnud plaadi pealt ja hiljem komponentide tagasi jõutnud uuel plaadile. Aga selge, mis erialas muidu koolis õpid? Telekommunikatsiooniseamete spetsialistiks. Ja kuidas sa täna siia sattusid? Tuli võimalus end veistlustele kirja panna ja mõtlesin, et panen kirja. Kus sul huvi tekkis sellise asja vastu? Lapsepõlves juba, et sa olen tehnika, kus on mängida. Okei, okay, väga meeldib. Okei, okay, aga soovime sulle siis edu ja et õnnestuks sul täna ilusti võistlus.